Спорт хыпарӗсем. Кӳкеҫри Улӑп физкультурӑпа сывлӑх комплексӗнче Хыпар хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн кире пуканӗ йӑтакансен турнирӗ иртрӗ. Кӑҫал унта ҫӗршыври сакӑр регионтан килнӗ 300 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Елчӗк районне кире пуканӗ йӑтма юратакансен тӑрӑхӗ теҫҫӗ. Спортӑн ҫак енӗпе ҫӗршыври ӑмӑртусенче палӑрнӑ спортсменсем ытларах Елчӗкрен тухнӑ. Лиана Краснова та ҫак тӑрӑхранах. Кире пуканӗ йӑтассипе хӑнӑхусем кашни кун тӑвать вӑл. Шкул ачисен ушкӑнӗнче ӑнӑҫлӑ вӑй виҫет. Вӗсен йӑхӗнче пурте тенӗ пекех спортпа туслӑ. Ватти те, вӗтти те сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырать. Эпӗ шкула кире ҫӗклетӗп. Мана кире йӑтма Андрей шкулти физкультура учителӗ Андрей Николаевич вӗрентет. Хыпар хаҫат кире пуканӗ йӑтакансен ӑмӑртӑвне иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче ирттерме тытӑннӑ. Тимӗр вӑййине юратакан яшсемпе хӗрсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫӗршыври тӗрлӗ регионта иртекен ӑмӑртусенчен пӗрре мар ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ ентешсем. Кӑҫалхипе 31 хут Хыпар парнисемшӗн кире пуканӗсемпе ӑмӑрту иртет. Пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Хаҫат парнисемшӗн пынӑ ҫивӗч ӑмӑртӑва кӑҫал Чӗмпӗртен, Чулхуларан, Тутар, Коми, Мордва республикисенчен, пурӗ Раҫҫейри сакӑр регионтан килнӗ. Ҫапла майпа Кӳкеҫри Улӑп физкультурӑпа сывлӑх комплексӗ кире пуканӗ йӑтакан 300 спортсмена йышӑнчӗ. Ҫакӑн пек соревнованисем питӗ кирлӗ. Вӗсем пулмалла нумайрах. Шупашкар районӗнчи Улӑп спорт керменне Кӳкеҫре 2007 ҫулта уҫнӑ. Директорӑн тилхепине СССР спорт мастерӗ Сергей Тунгулов ертсе пырать. Тимӗр вӑййипе шкулта вӗреннӗ чухнех кӑсӑкланнӑ вӑл. Ҫавна май кире пуканне йӑтма ҫамрӑксене те хӑнӑхтарасшӑн. Хамӑр района илес пулсассӑн кире ҫӗклес енӗпеле ытлах аталаннӑ спорт тесе калас килмест манӑн. Ку кӑнтӑр районӗнче Елчӗк, Патӑрьел районӗнче ытларах спортсменсем вӑйлӑрах кӗрешеҫҫӗ ку тӗлӗшпе. Пирӗн урӑх енӗпе кӗрешес малалла ӗнтӗ тӑрӑшса пыраҫҫӗ. Спорт ҫине эпир нумай этот внимание ӗнтӗ уйӑратпӑр. Кире пуканӗ йӑтасси йывӑр атлетикӑн хӑйне евӗрлӗ тӗсӗ шутланать. Апла пулин те спортӑн ку енӗпе республикӑра кӑсӑкланакансем сахал мар. Ҫакна чылай виҫере тата хӑйсен ушкӑнӗнче малти вырӑнсене Чӑваш Ен атлечӗсем йышӑнни те ҫирӗплетет. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.